Luk 19. Sises oh Sakies. Sises eri ketilong oh ketiket kohla nan kahnimwen Seriko. A ohl kepwehpwe men mie wasao, ede Sakies, me lapalap rehn sounrikdakses ko. E iang songosong en kilangki mese Sises, a pwehki eh paliwar mwotomwot, iei me e sohte kak pwehki pokono. Ih eri tangalahte mwohn pokono, doudahng nin tuhke pwoat me mi limwahn wasa me Sises pahn ketin keidieo. Ni Sises eh ketin lel wasao, e ahpw mahsendahlahte mahsanihada Sakies nan tuhkeo. E ahpw mahsanlahng, Sakies, doudi mwadang, pwe rahnwet I pahn pas rehmw ni imwomwo. Sakies eri pitipitete doudisang nan tuhkeo oh kasamwolong Sises nan imweo ni eh peren laud. Aramas koaros me iang kilang met, re ahpw tapiada lipilipahnedehki ndinda, Ohl menet iangehr pedolong nan imwen aramas dipan emen. Sakies eri uhda mwohn silangin Kauno oh patohwanohng, Maing, komw mwahngih pwe I pahn kiskisehki mesemwehmwe kan apalien ei kepwe kan. A ma mie emen me I pitiasang mehkot, I pahn kapwungohng ni uwehieu me laudsang pak pahieu. Sises ketin sapeng mahsanih, Rahnwet, komour me lelohngehr ni ihmw wet, pwe pil nein Eipraam aramas menet, pwe Nein Aramas ketidohn rapahki oh komourla me salongalahr akan. Karasaras en Paunen Kohl 10. Ni aramas ako ar rongorong mahsen pwukat, Sises pil mahsanihong irail apwoat karasaras. E ketin kerenlahngehr Serusalem, oh aramas akan kin lemeleme me wehin Koht nektehn pahn sansalda. Ih eri mahsanih, Ohl lapalap emen mie me seiloaklahng nan sahpwdo ehu pwe en kesepwildahng nanmwarki. E ahpw pahn ketin sapahldohng nan uhdake. Eri mwohn eh pahn ketin mwesel, e ahpw malipepene sapwellime ladu ehk, oh ketikihong emenemen paunen kohl ehu, oh mahsanihong irail, Kumwail kilang dahme kumwail kak wihnkihda sang ni mwohni pwukat ilau pwurodo. Eri aramas en sahpwo kin kailongki mehlel ohlo. Iei me re kadarkihla mwuri meninkeder kei pwe re en kairehki duwen ar sohte pwungki en wiahla ar nanmwarki. Kedekede oh ohlo ahpw wiahla nanmwarki oh sapahldo. E ahpw mwadang mahsanihong sapwellime ladu ehko, me e ketikihong mwohni ko, re en pwarala pwe emen mwahngih uwen mwohni me irail wihnikier. Me keieu pwarala mahs ahpw patohwanohng, Maing, iet paunen kohl 10 me I wihnikier sang ni me komw ketikihong ie. Ohlo ahpw mahsanihong, Meid mwahu, aramas lelepek men kowe. Eri, pwehki omw loalopwoat ni mehkot me tikitik, I pahn kihong uhk mwaren kaunen kahnimw 10. Keriemen en laduo ahpw pil leledo oh patohwanohng, Maing, iet paunen kohl limau me I wihnikier sang ni me komw ketikihong ie. A e mahsanihong, Ke pahn ale mwaren kaunen kahnimw limau. Pil emen ladu pwarodo oh patohwanohng, Maing, iet sapwellimomwi mwohni. I patohwan nekidala nan limwen pwudo wet, pwe I masak komwi, pwehki komwi ohl sakon emen. Komw kin ketikihsang me komw sohte kin ketikidi, oh kin dolungasang me komw sohte kin kamwarak. Ohlo ahpw mahsanihong, Aramas mwersuwed men kowe. I pahn kadeingkinuhkada pein omw koasoi. Ke ese me ohl sakon emen ngehi, me kin ale me I sohte kin kihdi, oh kin dolung me I sohte kin kamwarak. Eri, mehnda ke sohte kihdiong nei mwohni nan bank, pwe en neitik, pwe ni ei pahn pwurodo I en ale iangahki wah kan? Ih eri mahsanihong irail me iang mi wasao, Kumwail kihsang mwohnio oh kihong me nah paun 10-o. A re patohwanohng, Maing, mieier nah me paun 10. A e ketin sapeng irail mahsanih, Kumwail en ese, pwe mehmen me ahneki mehkot, kalaudpe pahn pil kohieng. A me sohte naineki mehkot, pil mehkis me e naineki pahn pehtsang. Eri, a duwen irail ko me e imwintihti, me sohte men ien kaunirailda? Kumwail kahreiraildo met oh kemeirailla mwohi. En Sises eh ketilong nan Serusalem ni roson en powehdi. Ni Sises eh ketin kairala sapwellime mahsen pwukat, e ahpw ketin tiengla mwohrail ketiketlahng Serusalem. Ni eh ketin kerenlahng Petpeidi oh Petani, limwahn dohl me adaneki Nahnahn Olip, e ketin poaronehla riemen sapwellime tohnpadahk ko, mahsanih, Kumwa kohwei nan kahnimwen. Ni amwa pahn pedolong, kumwa pahn kilangada ahs pwul men me wie sensel, me saikinte aramas emen dake. Kumwa lapwahda oh kahrehdo met. A ma mehmen idek rehmwa, Mehnda rehmwa ahso? Kumwa sapengki me mwohnsapwo me anahne. Ira eri kohla oh diarada soahng koaros nin duwen Sises eh mahsanihong ira. Ni ara lapalapwa ahs pwulo, aramas ekei me neirail ahso idek rehra, Ser, mehnda kumwa lapwahda ahsen? Ira ahpw sapeng nda, Mwohnsapwo me ketin anahne. Ira eri kahredohng rehn Sises. Irail eri irepehkihdi powe arail likou kan oh sewese Sises en ketidahng powe. Ni eh ketiket kohla, re perekihwei ar likou kan nan ialo. Ni eh karanih Serusalem, wasa me ahlo tangdilahng Nahnahn Olip, sapwellime tohnpadahk ko koaros tiakada koulen kaping pwoat ong Koht oh ngihl laud kapikapinga ih, pwehki manaman koaros me re iangehr uhdiahl kokoulki. Koht en ketin kupwuramwahwih Nanmwarki me ketiket kohdo ni mwaren Kauno. Popohl ong nanleng oh kaping ong Koht. Parisi kei me iang pokono ahpw patohwanohng Sises, Sounpadahk, komw ketin angiangiada mahs sapwellimomwi tohnpadahk kan pwe re en nennenla. Sises ketin sapeng mahsanih, Kumwail en ese, pwe ma re pahn nennenla, takai pwukat pahn uhd pein lokaiahda. Ni Sises eh ketin karanih Serusalem, ni eh mahsanihada kahnimwo, e ahpw tentenirki oh mahsanih, I ahpw men ken dehdehki rahnwet te dahme uhdahn pahn kahrehiong uhk omw popohl. Ahpw met e rirsang mesemwen. Pwe rahn ekei pahn kohdo, me omw imwintihti kan pahn keleiukpene, kapiluhkpene, kaitenukala sang ni pali koaros. Re pahn karangkeiukidiong nan pwel, iangahki noumw seri kan. Sohte ehu takai pahn luhwehdi pohn ehu, pwehki omw sohte dehdehki ansou me Koht ketidohn kamourukala. Sises ketilong nan tehnpas sarawio. Sises eri ketilong nan tehnpas sarawio oh tapiada angiangieisang sounetinet kei, mahsanihong irail, E ntingdier nan Pwuhk Sarawi me Koht mahsanih, Imwei pahn adaneki imwen kapakap. A kumwail ahpw wiahkilahr dewen lipirap ekei. Ih eri ketin padapadahk rahn koaros nan tehnpas sarawio. Samworo lapalap ako, sounkawehwehn kosonnedo ko, oh kaunen aramas ako men kemehla Sises. Re ahpw sohte kak diarada duwen ar pahn kapwaiada irair wet, pwe aramas koaros kin men rongorongete Sises. Sohte men katiasang ehu sapwellime padahk kan.